tsuav cas. Tsis tas li nej ho xav pauv npua tshiab los nej los yuav twb tsis yuav tau li. Li cas los xij peem tshuav peb thiab nej sib pom sib ntsib lub qhov muag dub dub tsis tuag li os. Tuaj muag lawm xwb. Los yuav xov tooj, nej tsis los yuav, los yuav xov tooj lawm. Cov los lawv qab coob tiag tiag li na. Los yuav xov tooj lawm, lub ntawm no yog hais tias Samsung A80 a, lawv muab 5 xees na. Ua tsis yog 1 lab, 5 lab no, 5 lab no. 5 lab tsis yog 1 lab los 5 lab. Es kuv twb hnov na, kuv tias 5 xees ne. Nej cov 5 lab, tiam sis cov no cov siv zoo tshaj plaws thiab cov thaij duab tshiab tshaj plaws nyob rau tam sim no na. Thaij duab nrawm thiab nej hu los nej hu tau, nws mus xam nyas nrawm tshaj plaws, xam nyas muaj zog tshaj plaws rau sij hawm tam sim no. Yog leej twg los yuav tej zaum lawv kuj lub kiag 5 lab thiab, xum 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 rau puag tod lawm. Yog, puas yog na? Yog, yog ces kuj yog, koj hais tias tsis yog kuv hais tias tsis yog. Los na, los lub xov tooj ntawm no lawv hais tias yog no, puas yog A80 a? A80 ntag ho cov ko na. A80 muaj 5 lab ntag. Cov no cov tshiab tshiab nyuam qhuav tawm los nag hmo kiag xwb ces hnub no peb coj tuaj phem phem rau nej sawv daws tau saib tau pom tau ntsia, nej yuav mus ces nej tau siv ntag ho. Kim no muaj nyiaj yuav los tej tus tuaj xa vas tuaj ncig tshav pob na, 10 phav twb tsis muaj, tseem tiv nib npawm noj muaj, muaj ho. Koj thiab kuv na tseem tuaj no pab muag xov tooj kom tau fawm noj na, koj tseem hais tau. Koj tsis luam na, wb muag tau ces wb tau fawm noj, muag tsis tau ces tsis tau fawm noj ntag ho. Ces nej pab yuav thiaj tau fawm noj. Pab yuav tsis tau fawm noj. Peb muab cov xov tooj A80 no cov no zoo tshaj plaws. Nej tsis yuav li tsis tau fawm noj. Nej yuav coj mus khoo nej tus YouTube los tsis ua cas. Nej yuav coj mus li nej ua Facebook los nws xam nyas nrawm tshaj plaws. Voos vais thab, mas tsis yog los, voos vais thab xab mais, xub nyob ib li lawm. ຜູ້ໃດສົນໃຈມາຊື້ໄດ້ ມາຖາມໄດ້ ກູຢູ່ນີ້ ທີ່ຮັບຊອບທຸກຢ່າງ ທຸກທີ່ທຸກບ່ອນເລີຍ ສະຖານທີ່ກູກໍຍັງຫຼາຍເຍອະໆຢ່າງນີ້ ไม่ใช่ของฉัน แต่ว่าใช่ของรัฐบาล หรือว่าของ ไม่รู้ว่าเลย Tus twg twm daim ntawd na. Koj paub ntawv Nploog ces koj twm zog. Xws li lawv vas thib, tsis yog lawm, yuam kev. Koj yuav dab tsi os? Yuav, yuav. Koj twb pom tias yuav, yuav, yuav ces xav yuav na. Hais tias tsis ua zoo mam yuav, tsis zoo ces tsis tau yuav. Peb cov no zoo zoo xwb niam tais, peb cov no tib, cov laus no lawv txawj lawv xyuas mam yuav lawm yog lawm, tsis zoo li koj kuv lam tau lam cia yuav. Wb ces tsuas yog tus npaum ces tsuas lub tsuas liam li, kuv ncaj qhov twg los koj liam li. Tej puab dab ces tau pib los xwb yog. Tsuas yog ces cia kom li taub hau ntawd muab lwj lwj kas yog, yeej tsis xyuas li. Los nej ua nej sawv ntev thiab ces los yuav mas los pab yuav ib daim npav los kuj yog, los tib zaum kiag tim no sawv kuj yog yom. Yog los. Yuav daim npav los tsis yog ces zoo siab tau. Npav taw, npav taw, npav lab ha, koj yuav lab tsib puas yog? Koj siv lab tsib los? Lab cuaj koj tsis siv yog? Es siv ces siv lab cuaj thiab mas los.